Анаука, акультура, агәабзиарахьчара, аҟазара, алитература, аспорт, аҵарадырра, аҳәынҭқарра аргылара, аԥсадгьыл аинтересқәа рыхьчара уҳәа ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәлари рыԥсҭазаара аганқәа зегьы рҟны зҽалызкааз, зааԥсара рацәоу, злагала дуу ҳтәыла ауааԥсыра Ахьӡ-аԥша аорден ранашьан. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа хаҭала рнапаҿы ириҭеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ҭабуп ҳәагьы раиҳәеит рџьабаа азы. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, ҵыԥх аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҳҭон. Иахьа ара ҳаиқәшәеит Аԥсны жәлар ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз, иналукааша ауаа, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц азы. Шәара шәеиԥш иҟоу ауаа ирыбзоураны иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахы иақәиҭуп, ахьыԥшымра азхаҵоуп, аҿиара амҩа иануп. Ара иҟоуп зхы иамеигӡакәа акоронавирус апандемиа иаҿагыланы апрофессионализм, агәымшәара ду аарԥшны, шәҩыла ҳауаажәлар реиқәырхара зылшаз. Ари азы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Зегьы хаҭа-хаҭала, ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳажәлар рымаҵ ауразы, лымкаала иаашәырԥшуа шәпатриотизм, шәыԥсадгьыл абзиабаразы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵураҿы. Иҭабуп даараӡа. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, апрофессор, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Бибиа. Абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рҿы иааирԥшыз иреиҳау аихьӡарақәеи иара убас акадрқәа разыҟаҵареи рзы. Иахьа абра сааԥхьаны аҳәынҭқарра зегьы иреиҳаӡоу аҳамҭа санашәшьеит. Аха сара сгәаанагала, абри аҳамҭа исышәҭаз схала сакәӡам изанашьоу. Абри ҳколлектив аҵарауаа, академиа иаҵанакуа аҵарауаа зегьы рыхьӡ алоуп, убысоуп ишысыԥхьаӡо, идуӡӡан. Абарҭ зегь ҳахьӡала зегь иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп абри иахьыҟашәҵоз. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҟны иага ҟаиҵаргьы, иага илшаргьы, зегь раԥхьа игылазароуп иуаажәлар, иҳәынҭқарра амаҵура, убри азы иҟоу аҟаҵара. Абриоуп ауаҩы иԥсҭазаара зегь раҵкыс еиӷьны аҵакра змоу. Абри еилкааны сыԥсы ҭнаҵы, аусура саналагаз инаркны, абри акәын ԥхьаҟа бираҟс исымаз, наҟ саԥхьаҟагьы абас иахьынӡасылшо убыс аус амаҵура сҭахуп. Иааиҵакны Ахьӡ-аԥша аорден иаԥсахеит 60-ҩык инареиҳаны ҳтәыла ауааԥсыра. Ҩыџьа иранашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Указом Президента Республики Абхазия за исключительные заслуги перед Республикой Абхазия, вклад в национально-освободительное движение наградить Озган Константина Константиновича орденом Ахьӡ-аԥша первой степени посмертно. Награду принимает дочь Озган Кристина. Убас, аҵара-ааӡара апроцесс аҟны акыр аџьабаа збахьоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Жәандәрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректор Џьума Габуниа. Иахьа абраҟа еиқәшәаз зегьы аҵарадырра, анаука, амедицина, аԥсҭазаараҿы аполитикцәа, ақыҭанхамҩа, даара гәаахәара дууп абас еиԥш ахьӡ-аԥша шәаԥсаны, абас еиԥш иахьа аҳамҭа дуӡӡақәа ахьшәоуа. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу, ажәлар рымаҵ зухьаз, акыр убарҭ ргәалашәараҿы Константин Константин-иԥа Озган раԥхьа днаргыланы ихьӡ ахьҳәоу, сара Гәдоуҭатәик иаҳасабала иҭабуп идуӡӡаны зегьы. Иара убас Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Анатоли Лагәлааи Борис Ҷолариеи. Дара аҳәынҭқарра ахада иҟынтәи адныҳәаларақәа рыдкыло иазгәарҭеит ари аҳамҭа зегьы ишреиҳау. Сара даара ҳаҭыр сзақәуп сџьабаа хәыҷ азы абри аҟара ахә шьаны аҳәынҭқарра аиҳабыра иахьыршьаз. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа есымшагьы Аԥсны агәеисырҭаҿ игылан, иахьагьы игылоуп. Ҳаҭыр зқәу, иахьа аҳәынҭқарра иалкааны шәџьабаа ахәшьара азҭаз азыҳәан иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Еилаԥыххаа иҟаз ҳнаука, аҭынха, еиҭашьақәыргылара, сколлектив хәыҷы иахьалшаз, уи ахәшьара ахьашәҭаз азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәо даараӡа итәын. Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа риура иаԥсахаз зегьы даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит рааԥсаразы, рлагалазы. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, аԥеиԥш бзиа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.